Malawi Today. Takulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Tiyambe ndi nkhani yoti chipani cha UDF chali gawo loyamba lochititsa lachisankho chachipulula liyamba lachinayi sabata yammawa pa 20 mpaka pa 27 March. Mneneri wa chipanichi Dyson Jangia wati ntchitoyi iyamba ndi maboma amachinga Mangochi ndi Zomba. Iwa kufotokoza. Ya UDF medana mu December muja kuti first quarter ya chaka chino abakha elections achipulula zimenezo ndithu panopo tatsimikizira kuti masankho amene akwambika pa 20 March ndiye tiyamba ndi phase 1 maboma Zomba, Balaka, Machinga ndi Mangochi pomwe imene ndikumitima cha the Eastern region zikatha umene kungumeti tapita madera ena wakomanso kukusudi ma constituency onse ali ma constituency ena kumene so muli makandidate angapo koma panopo amene osana ikidwe pa group ndiye phase 2 ikhalaso ena ma constituency amene atsalira Eastern region ndi ma region ena ndiye ulendo umene utungoyamba March muno koma tipitiriza mpaka kumapeto kwa April tikupanga ma primary elections. Cholinga chake tufuna tipereke mphamvu kwa anthu akumudza chaini yake kuti iwo ndi amene atasankhe atsogolera amene atayimira chipani cha UDF. Katundu wa ndalama za nkhaninkhani wabedwa komanso kuwonongeka dzulo ku Zomba komanso ku Mzuzu komwe anthu ena amachita zionetsero zaziwawa. Anthuwa kwa nthawi yayitali anathamangitsana ndi apolisi ndipo malo ena anthu aziwawawa anathyola sirolo zawochita malonda ndi kubamo katundu. Tiyambe kumva ripoti la Noel Nkubi kuchokera ku Mzuzu. Ntchito za malonda zinasokonekera mu mzinda wa Mzuzu potsatira zipolowe zomwe achinyamata ena amachita. Pa chipolowechi achinyamatawa awononga katundu osiyanasiyana kuphatikizapo kuti nyumba totumizira komanso kulandira ndalama, mbendera za dziko lino zomwe anazika mphepete mwa msewu komanso chikwangwani cha mtsogoleri wa dziko lino. Izi zinachititsa kuti apolisi apulitse utsi oketsa misonzi pofuna kuabalalitsa achinyamatawa, koma yemwe anakonza zionetserozi komanso zolinga zake sizikudziwika bwino. Mneneri wa apolisi mchigawo cha kumpoto Amoris Chapola atiuza kuti anthu omwe amachita chipwirikitichi anachita izi mophwanya malamulo osadziwitsa ofesi ya bwanamkubwa kuti akufuna kuchita zionetsero. Poyamba tinene kuti ife anthu amenewa sitikuwatenga ngati anthu ochita zionetsero koma tikuwatenga ngati anthu ochita zakupandu kapena kuti riot pa Chingerezi. Tinene kunena kuti ife monga malamulo atipatsa mphamvu kunena kuti kukhale polisi imene ntchito yake ndikuteteza moyo kapena katundu. Chifukwa yake taonetsetsa kunena kuti anthu amenewa tamanga ena mwa anthu amene tikuwaganizira okwana 10 komanso taonetsetsa kunena kuti bata likhale mchimake. Chifukwa yake mwina tinagwiritsanso ntchito utsi okhetsa misozi ngati njira imodzi yothandizira kunena kuti bata limeneli libwerere. Malmo Zodiac ndine no Kenaka tieni tuone ndithu ripoti la Rafael Mlozowa. Zimene zinayamba ngati kuti zionetsero zabata ndi mtendere sizinathe choncho ku Zomba kamba kuti atangopereka kalata yawo imene amakapereka kwa bwanamkubwa wa boma limeneli la Zomba ochita malonda amenewa nkuyamba kubalalika apa pamene zinthu zinayamba kuonetsa kuti zasokonekera chifukwa ena mwa anthu amene atenga nawo gawo pamenepa anayamba kupanga zinthu tsopano zonetsa kuti nzachisokonezo ndipo apolisi anayamba kuphulitsa utsi okhetsa misonzi. Tinenepo kuti nthawi imene amapereka kalata yawo kuti nthawi tsopano ikungoyandikira 12 koloko masana koma pakhala pali kuthamangisana kwa apolisi ndi makamaka achinyamata ena amene anayamba tsopano kumaseka msewu monga tinene kudera ngati la Chinamwali komanso Madawale kumene kunamvekanso kuti ndithu aphwanya stolo ndi kubamo zinthu zosiyanasiyana. Apolisi akhala kulimbana ndi anthu amenewa mpaka na chamma 6 koloko madzulo kunali kukuphulitsidwabe utsi okhetsa misonzi. Kunali mvula koma ndithu anthu amenewa anali akuthamangabe. Madera enanso ngati Mponda Bwino, Mpunga kumene kuso kunamveka kuti zinthu sizinali bwino. Kunamvekanso kuti anthu ena avulala ndipo athamangira nawo ku chipatala komanso ena awagwira pa ziwawa zimenezi
ngakhale kuti apolisi komanso achipatala anali asanatisikimizire kuti ndi anthu angati amene mwina avulala ndikupitisidwa ku chipatala, koma ine naonapo ndithu wina akuoneka kuti ndithu wavulala, kutsimikiza ndithu kuti ovulala alipo, komanso mwina sanatisimikizire kuti mwina kufikira pano ndi anthu angati amene amangidwa, komanso mwina ndi katundu ochuluka bwanji amene waonongeka. Ndiye tikhoza kusimikiza kuti kuzomba zionetsero zimene zinachitika, ngakhale kuti eni chionetsero chananenesa kuti ndi chabata ndi mtendere ndipo chathera pamene anangopereka kalata yawo, koma kwinako zinthu sizinathe bwino. Unduna za mtengatenga walamula bungwe loona za misewu la Roads Authority RA kuti likhazikitse makina omwe atha kumalondoloza anthu omwe akuononga komanso kuba zipangizo za magetsi m'misewu watsopano ochokera pa Crossroads kufikira pa Mina House ku Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna yoona za mtengatenga Stephen Baba Malondera walamula izi dzulo atayendera msewu omwe kuti kwachuluka umbava ndi umbanda. Sawawa ngati mezi uchitikiramu kuti nayamba kudula mapolowa, koma chachikulu anthu akudula cholinga choti atenge magetsi amene ali pamwamba amene ali asola. Ndiyeno mukapita ulo ngakhale pa interchange imene inamangidwa kumene mukapeza kuti magetsi onse asola pamene pachachosedwapo. Ndiye ndawapempha anzathu aku Roads Authority amene tinapempha kuti abwere pa meeting ini komanso apolisi kuti apeze njira yona kuti khale ndi poyeserera magesi oyeserera amene amakhala ndi GPS okuti ali ndi tracker bwinobwino kuti munthu wina akakuti wanyamula we can actually trace it kuti ichi light ili apa there is that pali kapena onera kuti pali system imene imapanga zinthu zimenezi. Ndiye apempha anzathu ku roads kuti akambirane ndi contractor pompano kunena kuti zimenezi msewu umenewu zimenezi zichitike ngati poyeserera kuti tione kuti zitifikisa pati. Zikatero zikaenda bwino pande kuti tizipereka ku dziko lonse kuti magesi kapena kuti nyali zonse zoyendera mphamvu ya dzuwa zimene zizikidwa m'misewu yathu zizikhala ndi matraka kunena kuti zitha kudziwa kuti chinyali chichi chili pati chili ndani. Pakadali pano akuluakulu a Roads Authority kudzera mwa Patrick Kamanga ati mapolo 10 amagetsi ndiwo aonongeka zomwe kuti nzobwezeresa chitukuko mbuyo. Ife ngati Roads Authority ndife ukhumudwa kwambiri zomwe zikuchitika pa msewu uno wa Msimba Street. Msewu ndiwoti contractor wamaliza kwangosala tigwirizane tsiku loti ifeyo ngati Roads Authority titenge msewu under management ya boma, koma zomwe zikuchitazi zoti anthu akubwera usiku zikuoneka ndi usiku kumadula mapolo kuti azibako lighting yomwe ili ya solar ndizokhumudwisa kwambiri zobwezera chitukuko mbuyo, chifukwa mmene yadulidwamo tayenera tipezeso ena tibwezerese m'malomo. Ndiye sizabwino kwenikweni. Mmene tabwera kuzayendera pa msewu uno lero tapeza kuti mapolo 10 abedwa pamene po imodzi kuphatikiza ndi light yake ya solar mtengo wake ndi wosachepera 3 million. So you can see kundrama pamenepo ndi zambiri zomwe zikulozika chifukwa ine tibwezerese zinthuzo. Bungwe la World Food Program layamba ntchito ya zaka zitatu yopereka chakudya kwa ophunzira m'boma la Nkhotakota ndi thandizo lochokera ku boma la Iceland. Ogwirizira udindo wa mkulu wa bungweli mdziko lino Simon Dehere wati pafupifupi 2.5 billion kwacha ndi yomwe ayigwiritse ntchito pofikira ophunzira 10,000 m'bomalo. Iwo anena izi dzulo lachiwiri pa sukulu ya primary ya Nkhotakota pamwambo wokhazikitsa ntchitoyo. Winston Kaimira anali kumeneko ndipo adzana ripoti. Kuyamba kwa ntchito ya bungwe la World Food Program sukulu za primary 10 m'boma la Nkhotakota kwaonjezera chiwerengero cha sukulu zomwe zimapereka chakudya kwa ophunzira m'bomalo kufika pa 90 mwa sukulu 167. Wogwirizira udindo wa mkulu wa bungwe la World Food Program Simon Dehere wati thandizolo ladza mu nthawi yake pomwe mphepo ya El Nino yaonjezera vuto la njala. Mmodzi mwa akuluakulu a ofesi ya kazembe wa dziko la Iceland kuno ku Malawi David Jansson wati ntchito yopereka chakudyayi ilimbikitsanso ulimi wa mbewu zakasinthasintha komanso kusamala chilengedwe. Kumbali yake wachiwiri kwa mkulona za umoyo chakudya chopatsa thanzi komanso HIV ndi AIDS mu unduna wa zamaphunziro Maureen Magoza Tembo wati 60% ya sukulu za primary m'dziko lino
sipereka chakudya kwa ophunzira. Maskulu amene timafikirako ndi program imeneyi ndi 40% ya maskulu onse a primary aboma mudziko munomu, koma ndi thandizo limene ndiye kuti tikuonjezera pa chiwerengero cha maskulu amene akupanga feed. Munkotakota muno maskulu amene timafikirako anali 80, komano ndi thandizo limene ndiye kuti maskulu afika 90. Mmodzi mwa ophunzira a standard 8 pa skulu ya primary ya Nkhotakota LEA Chifuniro Chimbiru wati kuyamba kupereka chakudya pa skuluyo kulimbikitsa ophunzira kuchita bwino pa maphunziro. Kulandira chakudya kumene kwabwera pa skulu pano kuthandizana ambiri kuti abwere kwa skulu pano, komanso zithandizanso ana kuti azichita bwino maphunziro chifukwa ena amachoka kwawo osadya. Pakanali pano unduna wa maphunziro wakonza ndondomeko yomwe cholinga chake ndikufuna kuonjezera chiwerengero cha skulu zomwe zimapereka chakudya kwa ophunzira. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tionenso mitu ya nkhanizi. Tipitire ndi nkhanizi. Yemwe akufuna kudzayima payekha pa mpando wa President Ras David Chikomeni Chirwa walonjeza kuti adzakhala ndi nduna zosadutsa 12 anthu akamusankha kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Iye wayankhula izi kumathero kwa ulendo wake wa Ndawala ku Lilongwe omwe amapempha thandizo loti alipirire ndalama zomwe apikisane pa mpando wa President amayenera kupereka ku bungwe la zachisankho la MEC. Leya Marekano ali nkhani yonse. Ras David Chikomeni Chirwa atakapambana chisankho cha 16 September adzasintha malamulo kuti aphungu a nyumba ya malamulo adzidzachita zokambirana zawo mchilankhulo cha Chimalawi kuti Amalawi onse adzizamva nawo zomwe akambirana. Aphungu a nyumba ya malamulo mwati musintha chilankhulo chogwirisana ntchito? Yes, chifukwa chakuti ntchito ya executive ikupezeka pa section 3 ngati sindikulakwisa ya constitution. The executive ntchito yake is to initiate policies ndi kuwayikaso pa ground kupanga implement. Achikomeni atiso adzakhala ndi nduna 12 zokha kamba kuti Yesu anali ndi ophunzira 12 poti boma lawo akadzapambana lidzadziwika ndi dzina loti ja government. Ma ministries oyenerera kukhalapo ndi atiwo chifukwa ma ministries ena ndopanda ntchito. So choyambirira ndi kupanga constitute government ndi kuona kuti ma department amakhala bwanji, ma department tapanga line bwanji aphatikizane fa zinthu zina zake zimadabwisa. Pa ndalama zomwe atolera lero Achikomeni ati akaziwerenga auza mtundu wa Malawi kuti apeza zingati zikapereweranso alowera ku maboma ena kukasonkhanitsa zina mpaka zikwanire. Iwo ati kuyambira mwezi wa Mawa ayambapo kuyenda maboma osiyanasiyana kukasayinitsa zikalata zawo kwa anthu monga momwe malamulo oyendetsa chisankho amanenera. Achikomeni adawakana kuti sangapikisana nawo pa mpando wa president pa chisankho cha mchaka cha 2019 kamba kuti adalephera kulipira 2 million kwacha yomwe mafunikira. Mu nkhani za umoyo bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority PMRA lapeleka zipangizo zoziziritsa ma air conditioner mchingerezi mzipatala zisanu ndi dziko kuchokera ku dziko la Iceland za ndalama zokwana 22 million kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Susan Katwanje wauza Zodiac kuti kusowa kwa zipangizo ndi vuto lalikulu mzipatala za boma. Tindiveza mbiri kuchokera kwa Chikondi Mphande. Zipatala zisanu zomwe zalandira zipangizo zoziziritsazi ma aircon mchingerezi ndi ku Blantyre, Nchewu, Chikwawa, chipatala cha Nambuma Mission komanso Our Lady of Mount Carmel. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la PMRA a Susan Katwanje watanoona kuti zipatala zambiri za boma mulibe zipangizo zomwe zitha kumathandiza zipinda zosungira mankhwala kuti mudzilowa mpweya wabwino. Akantwanje ati mankhwala akhala akusungidwa mu malo oposera 25 degrees Celsius. Iyo ati izi mamangitsa zoti mankhwala adzionongeka nthawi yogwiritsa ntchito isanakwane zomwe zapangitsa kuti athandize zipangizo zoziziritsirazi ma aircon mchingerezi. Aona kunena kuti mafacility ambiri alibe ma aircon amene amathandiza kunena kuti mankhwala akhale mu
mulingo wawo woyenekera wa kasungidwe. Mankhwala amapezeka kuti akusintha in terms of quality yake, komanso amapezeka kuti atha kukhala kuti kuwonongeka nthawi yawo isanakwane chifukwa chonena kuti akutenthedwa kwambiri. Oona za mankhwala ku ofesi ya zaumoyo ku Blantyre a Emmanuel Kaonga wati kuchepa kwa malo osungira mankhwala komanso kusagwira ntchito kwa zipangizo zoziziritsira ma aircon ni mavuto omwe anali nawo. Akaonga ayamikira bungwe la PMRA kamba kathandizoli pone kuti zithandizo chepetsa mavuto omwe anali nawo. Kubwera kwa makina anyuwani wandithu atithandizira kuti tizisunga ndithu mankhwala mu temperature yoyenera. Anati ndithu azisungidwa malo ndithu oyenera kuti akamala mpeza patient uja ndithu tizikhala ndi chisimikizo kuti ndithu akanthandiza munthu. Omoyo ku Blantyre amawatumiza nzipatala zing'ono zokwana 34 kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Maloma Zodiac ndine Chikondi Niko Mpande. Tidakali pankhani za umoyo, bungwe la Azamba la Association of Malawi Midwives Amami lakhazikitsa maphunziro awophunzira msukulu zophunzitsa azamba ndi azamba mzipatala zosiyanasiyana mdziko lino ndi cholinga chofuna kutukula ntchito za uchembere wabwino. Mkulu wa bungweli Mathias Chatuluka wati maphunzirowa akufuna kuthana ndi kuperewera komwe kulipo pa kasamalidwe komanso kathandizidwe ka amayi mzipatala pofuna kuthana ndi imfa zomwe ndizopeweka. Mmodzi mwa ophunzirawa Fatima Amin wati maphunzirowa awalimbitsa mtima pomwe akufuna kuzetsa kusintha pamomwe amayi ndi makanda amawathandizira mzipatala. Tsopano tione nkhani za masewera. Ino ya wampira amiyendo Akalisto Pasuwa wasankha osewera 28 amene awakonzekeretse masewero awiri a mpikisano wa World Cup ndi matimu a Namibia ndi Tunisia sabata ya mmawa. Timu ya Flames idzasewera ndi Namibia pa 20 March ku Lilongwe, isanakumane ndi Tunisia pa 25 March ku Tunis. Pa mndandanda pali osewera 10 amene akusewera kunja kwa dziko lino, koma anthu ena adzidzimuka poona kuti Pasuwa wasiya Binwell Katinji osewera kutsogolo wa Silver Strikers yemwe wamwetsa zigoli ziwiri m'masewero awiri omwe wasewerera Flames mu chikho cha CHAN. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhanizi koma lisanasiyane tiye tionenso mitu yake.